بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Кхана, иншааллахӀ, Ӏарафат де ду вайна. ТӀаккха цу Ӏарафат дийнан дозалла дуьйцуш, эцу дийнахь марха кхабаран дозалла дуьйцуш, аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده». Муслима дийцина хьадис ду. Ӏарафат дийнахь марха кхабар. И марха кхаьбначунна ас сатуьйсу АллахӀ субхьанаху ва таӀала эцу марха кхаьбна волчу стеган къиношна гечдийр ду. ТӀаккха дӀадахана долчу шерашна а, шаранна а, тӀедогӀур долчу шаранна а. Нававис боху: «يكفر ذنوب صائمه في السنتين». Шина шарахь стага дина долуш долчу къиношна Дала гечдийр ду. ДӀадахана долуш долу шо а, тӀедогӀуш долу шо а. ТӀаккха оццул шегахь дозалла долуш ду Ӏарафат де, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал ма-даккхара. Иштта цу Ӏарафат дийнахь АллахӀ хьехавар дуккха а, иза чӀогӀа Дала даздина ду. ТӀаккха Ӏарафат дийнахь, вайна ма-хаъара, хьаьжой уьш лома тӀехь Ӏарафа олуш болчу, лам Ӏарафат олуш йолчу метте нах дӀа а гуллой, шайн куьйгаш айдой, АллахӀе субхьанаху ва таӀала доӀанаш деш, АллахӀе доьхуш. ТӀаккха эцу дийнан чохь, вайна ма-хаъара, Дала хӀара дин вайна кхочушдина, дуьззина схьаделла ду вайна. ТӀаккха эцу дийнан чохь бусулба нах дӀахӀуьттий, тӀаккха Ӏийд дийне хьоьжуш, кхана Ӏийд де хуьлу де ду иза. ТӀаккха хьаьж уггар йоккха рукна а ю иза Ӏарафатехь латтар. ТӀаккха эцу дийнаца АллахӀ Дала дуй а биъна, ткъа АллахӀ субхьанаху ва таӀала дуй буучу хенахь уггар тӀаккха коьрта долуш долу хӀума, уггар деза долуш долу хӀума, цуьнца дуй буу. ТӀаккха «وشاهد ومشهود» аьлла, Буруж сурат чохь деана долуш долу аяташ, цигахь аьлла лууш дерг Ӏарафат де ду иза аьлла. «يوم مشهود» иза يوم عرفة ду аьлла Абу ХӀурайрас. Цундела эцу марха кхабар дозалла ду цигахь, тӀаккха къиношна Дала гечдо, эцу дийнахь санна жоьжахатех нах хьалхабохуш де дан а дац. «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة». Ӏарафат дийнахьчул АллахӀ Дала жоьжахатех нах хьалхабохуш де дан а ма дац боху. ТӀаккха эцу дийнахь къаьстина АллахӀ къинхетам бо нахах. «وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول». АллахӀ герга вогӀий олу цо маликашна хьалхахь куралла еш: «ما أراد هؤلاء؟» ХӀун ду хӀокхарна, хӀокху нахана лууш дерг хӀун ду олий? То есть Ӏарафат дийнахь куьйгаш айдой, АллахӀе доӀанаш деш, АллахӀ хьехавеш, ламазаш деш, эццехь нах дӀагулбелла, тӀаккха АллахӀна хьесталуш, оццул Далла дукха дезаш Ӏамал-Ӏибадат ю иза, цу Ӏарафат дийнахь хьаьж долчу меттехь нах гулбалар, Дала куралла еш цаьргаца, маликашна хьалха. Цундела бусулба стеган Ӏарафат, цига хьаьж тӀе ваха ницкъ цунна ца кхаьччахь а, Ӏарафате дӀахӀотта цунна ницкъ ца кхаьччахь а, шен дог дӀахӀоттадойла цо АллахӀана муьтӀахь хиларна тӀехь, тӀаккха Дела хьехаварна тӀехь, доӀанаш дарна тӀехь, марха кхабарна тӀехь эцу дийнан чохь. Цхьа марха бен дац вай кхобуш дерг цу дийнан чохь, АллахӀ субхьанаху ва таӀала даханчу шерашна а, дахана долчу шонна а, тӀедогӀур долчу шонна а, шина шеран къиношна Дала гечдо вайна. Мел йоккха ял ю иза, еш йолу Ӏамал-Ӏибадат оццул кӀезиг йолушехь, АллахӀ къинхетам бо иза. Цу тӀехь дерзор вай, والحمد لله رب العالمين.